Bonjour à tous, c'est Nijnach et aujourd'hui on se retrouve pour un unboxing que j'ai commandé sur Phoenix Airsoft. Donc je vais vous laisser découvrir ce qu'il y a à l'intérieur. J'ai pris un couteau mais je sais même pas s'il va me servir. Donc là, voilà. Il y a du scotch hein. Voilà, déjà on a... Oh putain. Alors voilà, déjà ça c'est fait. Voilà. Donc déjà dans ça je sais pas du tout. Je sais pas ce qu'il y a. Donc ça va prendre un peu de temps. Voilà. Allez. En plus c'est un couteau qui taille pas. Voilà, enfin. Alors là, il y a, donc je vous le dis parce que le temps que je vous tourne, c'est l'unboxing d'une AK Tactical. Hop là, voilà, enfin. Donc j'avais commandé 5000 billes de ICS. Donc je crois que c'est la marque de M4 de cacahuètes. Et 3 chargeurs mid-cap AK-47 150 billes. Voilà. Et et à l'intérieur, il y a la réplique. Voilà. Ça va déjà un peu mieux. Ah, c'est bien emballé, hein. Là, il n'y a pas à dire, hein. C'est même un peu trop emballé. Ah ben voilà, ça va là. Nickel. On n'a pas à se plaindre, c'est pas pire que Taiwan Gun parce que Taiwan Gun aussi c'est des gros bourrins. Donc voilà. Encore du scotch. Excusez-moi mais c'est que c'est bien emballé quoi. Voilà. Hop là. J'ai chopé le coup. Enfin. Après 10 minutes de débattage pour ouvrir ce colis, on a enfin la boîte de la réplique. Voilà. S'il vous plaît. Ouais. On va l'ouvrir. Voilà. Voilà la réplique. Avec un chargeur. Voilà. Un chargeur mid-cap. Bon, on vous fera la review la prochaine fois. C'était juste le déballage. Voilà. Bon, merci d'avoir regardé cet unboxing et à la prochaine vidéo.